Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan aqdui yadzaw 14-anr dzaw ma de. Arbar heugar hawsher, aqjeq-eu garkawv aertaq-euq nga laer mawrlar nya. Saqlaqma tiqpov gui maeq ma, aqjeq garkawv pyeuf-eu nya laer yawmuiq narhaq taq ma. Nanrma yawshaef-aq muiqdui dui-eu mae. Tsawrhaqzaq gharduq muiq-eu lof-aer, jeqzaq gharduq khawf muiq-eu mae. Zaqnanq deuq-anr uqshawq paw nanrba bishaer nar, jawrsar dovdzaeq mae. Or, aqjeq garkawv aer lawr haw nya aqbur aqli deuq-or. Nanrma yawshaef garkawv nya-a lawq, aqduimaf nanrma nuishaq nae aqjox-aer zaqdeuq-anr bosav nya garkawv aertaq garkawv pyeuf mir-a. Tiqpov par gui ma. Nanrma yawshaef-aq muiqdui dui-eu mae. Tsawrhaqzaq gharduq muiq-eu lof-aer, jeqzaq gharduq khawf muiq-eu mae. Zaqnanq deuq-anr uqshawq paw nanrba bishaer nar, jawrsar dovdzaeq mae. Iqnan yadzaw sanqbof armawr-aq, anr laer aer-eu sanqbof armawr pyeuf mae lawq. Ngaq te anr heu-aq yawhuiq mawr, anr yawnyir mawr pyeuf mae. Anr laer sanqbof armawr heugar aqjox-aer zmq nga laer aqduimaf maeqhu par par dzawtsaf ma. Iqnan yadzaw dawqcaev uqdzan-aq, nanrma yawshaef-aq muiqdui dui-eu mae laer mae. Dawq uqdzan-aq, nanrma laer mae. Nanrma laer tiqpov yawsher. Nanrma yawshaef-aq muiqdui dui-eu mae. Nanrma, nanr, nan, anr, anr, nan, nanr, nanrma, nanrma yawshaef-aq muiqdui dui-eu mae. Nymrbav aqdui banqkeuv lafkhoer-anr sanqbof armawr deuq guidzaw ma. Saqlaqma tiqpov jeqhu gui maeq ma. Nanrma, nanr, nan, anr, anr, nan, nanr, nanrma, anr, manr, manq, anr, lanr, lanq, anr, danr, danr, aqdanr. Nymrpav saqlaqma nanrha guicawq-awr banqkeuv yawzaq ganr jeqhu gui maeq ma. Nanrma, nanr, nan, anr, anr, nan, nanr, nanrma. Nymrpav banqkeuv yawhuiq keuv-anr guidzaw ma, nanr paw guicawq-awr. Anr, nan, nanr, nanrma, anr, manr, manq, anr, lanr, lanq, anr, danr, danr, aqdanr, aqdanr, danr, danr, anr, lanq, lanr, anr, manq, manr, anr, nanrma, nanr, nan, anr. Nymrpav aqbur aqli deuq yawmuiq paq yawqha yawqha guidzaw-awr. Iqnan aqdui yadzaw dawq gardanr-aq, hawr-eu laer aer-eu heumawr pyeuf mae. Hawr-eu laer aer-eu sher. hawr-eu banqkeuv lafkhoer heugar ur-eu sanqbof armawr heudeuq nar-iq, dzawzaq deuq yagui-eu garkawv pyeuf mae. Khoermirnae aqbur aqli deuq nuima lafkhoer nae ciqcurni guihaw sher. Nymr pov-aq tersar guidov-awr aqzaza laer yawlawq lawr guihaw sher. Nymr pov-aq saqlaqma nae tiqkawv lof-aer guihaw ma. Ardanq hawr-eu arlanq arduq duq yanr ir-euq mae jer. Miqdiq jir maqanr-a jer. Miqdiq jir maqanr, saqdeuf jir maqanr laer aer aer yuf-euq mae jer. Nymr pov aqbur aqli nawmaf deuq taef-aer tiqpov guihaw. Nymr pov aqduimaf sanqbof bof dzawr gar ir ma. Armar paw jav-eu arbof hawr-eu arcar paw jav-eu arbof durler nar, arkawv kawvtawf-awq. Tersar khawf guidov guidov-aer kawvtawf-awq. Jir nar saqlaqma nae janr lawr durler nga lor laer tiqpov par-awq ma. Aqdui anr laer sanqbof armur heugar bof dzawr ma. Anr yawhuiq mawr-aq heulof-aer bof mae. Anr yawnyir mawr-aq heulof-aer bof mae. Lafkhoer sanqbof armur heudeuq khawf yawmuiq par bof dzawr-awq. Nanrma, aqdanr, manq, sanq, arnan, danrtav-eu heudeuq khawf aqbur aqli deuq sanqbof lafkhoer yawmuiq par bof anr gui dzawr-awr bof dzawr-awq. Maeqhu paw biftaq nar-iq, biftaq-euq sanqbof nyiq mawr lafkhoer tsaq-eu bof-anr yawtsaq kawv-awr laer taq mae lawq. Heugar dawqcaev tiqcaev biftaq-euq mae. Dawqcaev tiqcaev lafkhoer maqbof byan-aq sanqbof tiq mawr jav mae. Heugar heu nyiq mawr lafkhoer nae aqgeu mawr tsaq-ir nga laer tsaq-eu mawr yawtsaq laer kawv-awr laer aer-eu jeq pyeuf mae lawq. Aqbur aqli deuq haq mr dzawr-awq. Saqlaqma nae janr taq nae durler nga lor laer tiqpov par daeq dzaq-awq ma. Sanqdur yurmir lafsher. Danrtav jawrmawf-eu nga. Armaer tanq diqluf nga. Manq tanqlav teumawr yawawv nga aerlawq. Lanq-anr lavyan naeq-eu yawawq mae. Maeqhu paw tiq hmq nar-iq, lafov paw biftaq-euq arbof deuq yur-awr, arbar-euq tsawrmyanr bofanr-awr laer taq mae lawq. Heugar sanqbof deuq bifnaeq taq mae, da, la, ta, a, an, terghanr tirnanq laer sanqbof armawr heudeuq yur nae, lafov paw arbar heugar aqgeu hmq laer tsaqler nga laer bofanr haw-awr laer mae, aqbur aqli deuq janr haw-awr. Jir nae saqlaqma naeq-aer daeqdzaq haw ma. Yawbae tiqbar, aqdanr laer mae. Heumq-aq, lanq, lan, tanq. Nymr paw-euq soeqba ardanq bae ngae, saqlaqma nae gui-euq saqlaq yagui garkawv gar tiqpov par gui-awr saq saq yaf ma. Nanrma yawshaef-aq muiqdui dui-eu mae. Tsawrhaqzaq gharduq muiq-eu lof-aer, jeqzaq gharduq khawf muiq-eu mae. Zaqnanq deuq-anr uqshawq paw nanrba bishaer nar, jawrsar dov dzaeq-eu mae. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae, partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.